Llongyfarchiadau i'r canlynol ar ddod i'r brig am Cynnydd Aelodaeth yn y de. Yn gyntaf, ac wedi denu 8 aelod newydd, mae Clwb Gwawr Crotesu'r Creigiau'r De Ddwyrain. Yn gydrodd ail, mae Clwb Gwawr Penarth y De Ddwyrain a Changen y Fenni'r De Ddwyrain. Yn drydydd, mae Cangen Porthcawl y De Ddwyrain. Ac yn gydrodd bedwarydd, mae Cangen Merthyr y De Ddwyrain a Changen Llanbedr Pont Steffan Ceredigion. Llongyfarchiadau 1 ac oll. Bore da, Ann Angel ydw i, cysylltydd Clwb Gwawr Crotesu Creigiau a'r Cylch. Diolch yn fawr am y wobr, oedd yn dipyn o sioc i'w dderbyn ond ni'n gwerthfawrogi fe'n fawr iawn. Fe ddechreuon ni Clwb Gwawr Crotesu Creigiau a'r Cylch rhai blynyddoedd yn ôl. Oedd cwpl o resymau am hynny. Cyntaf i gyd o'n i'n awyddus i gefnogi fy nghyfneithyr Meryl Davies oedd llywydd Merched y Wawr ar y pryd, a hefyd o'n i'n teimlo'n ymwybodol iawn fel oedd y plant yn mynd yn hŷn oedd llai o gyfleoedd i ni fel mamau dod at ein gilydd a chymdeithasu. A fi'n credu bod e'n bwysig iawn i cael rhwydwaith o fenywod i gymdeithasu gyda yn enwedig trwy'r Gymraeg. Mae Covid wedi bod yn heriol i bawb, ond mewn ffordd mae wedi caniatáu ni fynd o nerth i nerth. Fi'n credu mae'r cyfuniad o wneud pethau'n rhithiol dros Zoom, fel Cadi Matthews i drafod ffasiwn a Elin Prydderch yn trafod bwyta'n iach ag ati, ynghyd â cwrdd lan pan oedd yr rheol yn caniatáu fel mynd i seiclo lawr i'r bae a mynd i gerdded ag ati rili wedi gweithio. Mae rhywbeth at ddant pawb falle. Hefyd beth sydd bod yn neis leni yw bod ni wedi llwyddo i ddod at ein gilydd gyda aelodau Merched y Wawr y Garth eitha lot dros y flwyddyn a rhannu gweithgareddau ag ati. So mae rili wedi bod yn hyfryd. Felly diolch yn fawr iawn i chi, hwyl am y tro.